Lekin Allaye ekkán emtahán goijjé, aziya só onora, ibáttu na suk asé, na hát asé, na théng asé. Théngor hálot iín onora só, aziya zodi onora báiyain apil gorídde onorár hañsé, aziya zodi e manúiccúare zodi onorá sódka zohát zodi nogorór, toi ibá honnúa? Ibá onorár baf, ibá hon? Toi aziya tuáñrár biya cádi óiye né? Na. Aijjó no. Toi onorá fúinno dóro bicí afsús lager, kintu onorá hás gorí báiyain zune modot gorí faro une modot goró, ar hás gorí zará niki onorá modot gorí nofarór, bídiyo meherbani gorí cíyar gorí diba. E mamu, hon sai, onottú ken ki hoó foredde? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain decót asó, bidecót asó, ze zikká asó, añár bídiyo gán faile onorá beggúne cíyar goríba buli añí acá gorír. Toh añí onorár dhikká gom manúic, añí onorár dhikká duk mehénnot gorí nizor duk gorí nize háiyere górwalire añí cánti di faijjílam. Ehóno bái, obadi ókkol añár, añí nano zari giyói, áttano siri giyói, suk dunuwai giyói, galo nuasil, iín daktor ókkole banaiyé de añáre. Toi ó báiyain dekó, añár e suk ibá, daktore hoiyé de 3% asé bóle. Toi 3% ibá elaj goillé bóle, 80-90 házar tiañ laibo, mani elaj goillé 20% aní di faribó buli hoiyé. Fura aní di no faribó, 20% aní di faribó, endilla hoiyé. Toi añáttun, añí 80 házar, 90 házar gó tiañ dola gorí no farir de báiyain, añí elaj gorí no farir de, añár suk zeto to dinottú dine zargói, dinottú dine zargói. Toi aijja deite dilla, hailla deite ar dilla, dola bútore dola futuli aizargói. Só báiyain, gorí no farir de. Só báiyain, aziya onorár uggúa mozlum bái óiyere, onoráttu hát thainne, onorá meherbani gorí háli áte nofíraibó buli añí beca beci ummid gorír. Kiyólla hoitó gile, aziya só, aziya itarár hálottan só, femlir hálot só, itaráttu uggúa hamoiya nái. E hotálla mora dóro Rohingya báiyain, onorá zodi e manúiccúare zodi taawun goittó sór en hoddé óile, onorá kontek nombor íbar, zibá niki femli asé fuain, ítarar loi onorá zuhazuk goríyore zeddúr faro eddúr onorá meherbani gorí modot goríba buli añí ummid gorír. E nombor gán onorá fúnon, nombor gán not gorí rakón. 9398834723. Báiyain, e kontek nombor gán. E kontek nombor gán mazé onorá rabta goríyore e manúiccúare onorá musáda gorí faribá. Incáallah, onorá ar zará musáda gorí no faror, suafor niyote bídiyo aré bec bec cíyar goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.